Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baiti wa auliyaihi ajmain walil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat auliya'i was suhada'i was salihin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sambungannya pulang, bulan Nabi Muhammad bersabda, ujar Rasulullah, Allah telah mewahyukan kepada Musa, kepada Nabi Musa bin Imran di dalam kitab Taurat. Jadi hitungannya bulan Taurat tu andaknya daripada kitab Nabi Musa. Ada kitab kita ya Al-Quran. Nah, jadi Taurat itu andaknya didapat dari Nabi Musa, ada kita Al-Quran. Makanya di situ pula Allah berfirman andaknya di Al-Quran. Makanya pian disuruh bila urang mambaca Quran wajib baudu. Mambaca Quran niat hati itu semalam adalah bapandir lawan Allah. Allah telah mewahyukan kepada Nabi Musa bin Imran di dalam Taurat bahwa pokok segala kesalahan itu ada tiga. Jadi nang kesalahan tu kebanyakannya pula ada tiga, yaitu nang pertama dulu sombong atau pokok segala kesalahan. Nang kedua hasad. Nang ketiga adalah rakus. Sombong itu gugurnya ya taka manusia, iblis, hasad ya dengki kawannya, Bu. Rakus merasa asa kurang. Rakus itu adalah kadada bepandang malas kasihan. Bila inya kanyang urang lapar kah kada tahu lagi. Nang penting itu disebut rakus. Ada tiga. Jadi pula Allah telah mewahyukan kepada Nabi Musa ibnu Imran di dalam Taurat bahwa pokok segala kesalahan ada tiga. Nang pertama dulu sombong, nang kedua hasad, nang ketiga rakus. Dari tiga ini melahirkan enam sikap. Jika dan lagi melahirkan enam sikap jelek, maka jumlah semuanya ada sembilan. Jadi nang tiga tadi melahirkan daripada jelek, maka jumlahnya ada sembilan. Yang enam itu ialah gemar kenyang. Nang satu urang nang anam tu apa? Gemar kenyang. Dua, tidur, banyak tidur. Nang ketiga, gemar santai. Nang keempat, cinta harta. Nang kelima, cinta puji-pujian serta puji-pujian. Nang keenam, cinta daripada jabatan. Nah, di sini pula Allah telah mewahyukan kepada Nabi Musa ibnu Imran di dalam Taurat bahwa pokok segala kesalahan ada tiga, sombong, hasad, rakus. Dari tiga ini melahirkan enam sikap jelek, maka jumlahnya semuanya ada sembilan. Nang pertama ialah gemar kanyang. Katuju makan, Bu. Makanya di situ pula kalau kita makan, ngapa? disunatakan membaca bismillah dulu. Sekurang-kurangnya itu, mau bacaan lain-lain banyak ai. Sekurang-kurangnya dulu pula membaca bismillah, makannya tangan kanan. Nang kedua, gamar tidur, aur handak guring haja. Maka guringnya bebisu kanan. Maka guringnya pula bebisu kanan. Nah, maka bila guring bisukan, kebanyakannya yang jurang penyakit biri-biri guring bisukan. Kawa jangan. Nang ketiga, gamar santai, handak besantai-santai. Ngapa santainya, Bu? Urang katuju manyiang iwak sing bagana haja bapandir mangalatak. Nah, itu pula katuju santai. Nah, itu termasuk urang nang jelek. Nang keempat, cinta harta. Gipin urang berita nah cinta harta urang kada talalu. Maksudnya tatap agama jalanakan. Nang maksud cinta harta tu apa, Bu? Iya, begawi haja mencari harta haja, baibadah kada tahu-tahu. Itu ngarannya disebut cinta harta. Amun urang pula bahanu baibadah, bahanu begawi, ngitu ngarannya dunia akhirat, kada papa. Disuruh lagi itu, Bu, sekira jangan mengganggu urang. Kita pula bilanya pin kada pamakan bisa mengganggu urang jua. Kenapa? Hampalam urang kada begawer. Bisa banih urang bisa bahilangan, samangka urang bahilangan, iwak urang bahilangan, amun urang kada begawi, menjemput di urang haja. Nah, itu termasuk pula santai-santai. Nah, jadi ngitu ngapa hukumnya jadi dusa jua. Nang keempat, cinta harta. Harta sayang banar. Nah, jangan jua talalu pula karena mana harta tu titipan. Bila pian sayangi, ada hajanya. Kada disayangi pang, ada jua. Amun kawa, maksudnya jangan talalu. Karena mana harta tu hakikatnya ampun Allah, bukan ampun kita. Bila kita mengakui ampun kita, mengambil daripada kekuasaan Allah. Harta tu ampun Allah, Bu. Makanya di sini kita disuruh berdoa minta harta sekira nyaman beribadah. Ibadahnya kada bertinggalan. Mun pian pula minta harta haja, baibadah kada, ngitu gugurnya taka dusa. Sama umur, panjangakan umurku ya Allah, panjangakan sampai 100 tahun. Urangnya baibadah kada, nah ngitu termasuk pula badusa jua. Jadi dinyatakan panjang umur, nyamanakan baibadah. Nang kalima, cinta puji-pujian, katuju diambung urang. Nya dikiau urang pula bus, ganal dada. Ini tapi bilanya dikiau urang, urang biasanya kada tatinggal haji haja mun inya kada umpat saruan. Ngapang hanya tatinggal aja. Nah, ngitu bepadanya tu cinta pada pula dipuji urang kah kada, kada papa ya, kada marusak. Bila urang kada mamuji ngapa, bahwa pian dapat pahala. Kanapa urang menghinakan pahala dapat. Tapi bila urang maambung, pian hati-hati. Kalau pina sumbung, guguran daripada pahala kita. Nah, sombong tu, Bu. Nang kalima, cinta jabatan. Nah, putungan, Bu. Pagawai kada surang baju but ka dalam. Baju nang pagawai itu jangan pula, mun kita kada pagawai, jangan baju pagawai. Tapi mun pian jadi pagawai, papa ya, baju pagawai. Maksudnya itu jangan cinta jabatan. Kena jurang itu kahandakan jadi pagawai, jadi pagawai kada, bajunya baju pagawai. Han, itu kesengit urang jua, Bu. Nang keenam, cinta jabatan. Mengenai sifat sombong. Nah, sombong ini pula berat banar. Ini mulai di zaman iblis sudah. Makanya iblis tuh kenapa terlempar ke dunia? Lantaran sombong, disuruh sujud kada mau. Sujud saja kada maunya. Kan sombong, Bu. Ya nang dilempar ke dunia. Pada Adam menam, cuma amun hakikatnya pula diserta dahulu iblis daripada Adam. Allah menyuruh sujud, cuma kada mau. Ujar Allah bukan menghormatinya Adamnya, tapi menghormati aku nang menyuruh sujud. Han, sidin. Cuma pula iblis kada mau, ya nang dilempar ke dunia, ya nang jadi iblis. Makanya pula anak cucu iblis tu, iya nang bagian jin-jin itu anak cucu iblis. Bahkan inya bagi, "Ya Allah, hidupakan kami sampai hari kiamat," nya kada bemamatian. Adakah tadangar iblis ngitu mati, Bu? Kada tadangar. Menimbak ja, anu ja, patir ja nimbak, kada kana jua. Inya kada mau mati pang, nya kada kiamat sudah berjanji apa? "Ya Allah," ujar iblis, "kami hidupakan sampai hari kiamat," dikabulakan. Lawan anak cucu kami banyakan daripada cucu Nabi Adam, dasar banyak pada kita, Bu. Cuma kita kada melihat, amun pian handak melihat kena bila bulik ke alam kubur. Maksudnya kena bila inya sudah masuk surga. Anta kumpulan di situ kena pula ada jin kafir, ada jin iblis, ada jin kafir, ada jin Islam. Itu anak cucu daripada iblis. Mengenai sifat sombong, Rasulullah bersabda, ujar Rasulullah, "Al-kibru batrul haqqi wa gamzun nas," artinya, sombong itu menolak kebenaran dan meremehkan orang lain. Urang pun diremihakannya, inya haja pambibisanya. Nah, jadi sombong itu menolak kebenaran, bila urang bujur ditulaknya haja, pina inya nang pabubujurnya. Amun kita pula mencari kesalahan urang, banyak ai. Mencari aib urang pang banyak. Si anu tu jadi nuntut ilmu, anaknya haja wangal. Kadanya kawa tabibit ke situ-situ, abulah. Sudah pian taguri kada masih lepas daripada kita. Makanya kesalahan kita ini bila urang baiman banyak nang mencari. Pian sudah pula penyambahyang, pamuasa, penuntut ilmu, pian bahiri haja diitihi urang. Kemana nya tu haja bejalan, kada bakarudung haja abut. Amun sudah bubuhannya itu diri bunding, rambut bapirang kada abut-abut. Ha, amun kaya pian pa ibadah dikit jua disambati urang. Kenapa? Handak meluntur dosa pian. Jar pian amun aku ja umpamanya bula aku jar pian diri bunding sambati urang, tetapkah? Tetap ai inya badusa nang manyambati. Walaupun bujur, bila urang manyambat nang bujur tetap badusa. Cuma pian lawan Allah badusa jua, cuma nang manyambat badusa jua. Han, nya kaya kita ni bila urang baiman, ngapa haja nang pian pekerjakan diitihi urang. Pian saruan, buai, padahal baju kada tapi bagus, tetap dipantau urang sabagus, sapa ngalihat urang. Inya urang manjagai sudah. Han, Bu, bila pian bapupur, buai, diitihi urang jua, padahal pupurnya nang murah-murah, pina bagus. Kanapa? Urang rancak baudu. Inya udu ngitu nurnya daripada Allah, nur daripada Rasulullah. Tapi jar pian nah, ngalih ja pang ja baudu kita ngini. Banu pupur. Nah, baudu badahulu hanyar bapupur. Amun badahulu bapupur, bula hanyar baudu, rugi pian, pupur larang. Jadi mun kawa baudu, nya baudu tu manulak daripada bala, panyakit-panyakit ngitu hilangan. Panyakit ngitu hilangan, bula mudah-mudahan terhindar daripada panyakit gara-gara kita baudu. Makanya kebanyakannya aturannya kita ni kebanyakannya uyuh-uyuh. Mungkin bula berkat pian rancak baudu, nang uyuh jadi sigar. Artinya terhindar daripada bala. Panyakit ngitu mula bala. Artinya ngitu daripada naik daripada dusa, turunnya bala bencana penyakit. Naik pahala kita, nah turunnya rahmat. Jadi bila kita baudu, tahindar daripada bala. Tapi jar pian kana jua kurang cakap baudu, kana jua uyuh, mungkin pulang dusa pian handak dihabisakan. Ada sebab pula kenapa? Karena mana mungkin dusa pian handak dihabisakan. Rasulullah, ujar Rasulullah, sombong itu menolak kebenaran dan meremehkan orang lain. Urang itu dianggapnya remeh, aur salah, ha inya haja nang pambubujurnya. Makanya di sini mulai kita sangka baik haja lawan urang. Bila kita manyangka nang kada bagus, pian hati kada nyaman. Saku ja dikinumi banyu ni kalau pina diandakinya anu banar ham, han macam-macam kalau bapikiran, Bo. Amun kita bimbing kada papa, ngini banyu baik-baik haja. Ha, amun kita sangka lawan jahat haja, baganangan urang haja, mau kada tapi nyaman hati, kada tenang pulang. Barang siapa merasa dirinya agung, barang siapa merasa dirinya agung dan melihat orang lain rendah, maka ia dibilang daripada orang nang sombong. Jadi disebut pula sombong. Nah, nang kedua pulang tentang hasad. Muawiyah berkata, ujar sidin, "Laisa fi khisalis syarri a'dalu minal hasadi, yuqbalul hasidu qabla ayyasila ilal mahsud." Artinya, tiadalah kejahatan yang lebih parah daripada dengki. Han, Bu. Jar pian amun hiri pang, mun hiri kada papa. Kenapa jar pian hiri kada? Hiri itu bula manuruti. Cuma urang manuruti ini kebanyakannya pina sapaparapat pang, ada jua kurang. Kenapa saparapat jar pian? Amun nang rupak, amun jauh-jauh kada papa, nang rupak bula di higa rumah babaju habang, anu pian nukar jua baju habang. Katahuan urang banar jar urang ini liwar marmanya. Sakalinya Menyamai aku supannya, aku mamakai kaya ini sama taimbai lawan sidin. Han, itu amun jauh-jauh kada apa-apa, cuma bulik kada badusa kada ngitu. Inya manuruti haja, nang kada bulih itu adalah dengki. Lihat sandal urang nang pina bagus, disuuknya malam. Ambilnya, timbainya ka banyu. Handak bulik dipakai, katahuan urang. Timbai ka banyu, larut ranai lagi. Nah, itu dengki. Jadi dengki itu gugurnya taka dusa. Tapi amun hiri kada papa. Hiri si anu ja pahirian kada papa, kada badusa. Kanapa? Inya manuruti haja. Cuma ya tadi jurang betul dibilang saun-un ada kakurangan. Kanapa kakurangan? Manuruti, lihat baju urang pina kuning, kuning jua sidin. Makanya nyanyat bulan nurut pina hijau, hijau jua. Ha, amun nang jauh-jauh kok kurang labih. Ini urangnya bahigaan rumah, pas paratan saruan sama pada habang. Ah, jurang badangsanak nih lah. Saurang badangsanak pula gara-gara kita. Cuma ngitu jarang pula ya jurang pula. Oh, cuma mun pian sudah tatukar tadahulu, kada papa nih nang dudi ngini nang jangan nukar sama. Ada barah pula bajunya sama, warnanya barang lain. Nah, ngitu jangan pula. Tiada kejahatan yang lebih parah daripada dengki. Seorang pedengki telah terbunuh sebelum sampai pada orang-orang yang didengki. Jadi terbunuh sudahnya bula sebelum orang tu didengki. Makanya disebut bula nang kada bulih tu dengki. Amun hiri kada papa, nang kada bulih ngitu dengki. Ingatakan bula dengki tu kada bulih. Amun hiri, cuma kebanyakan manusia, si anu ngini ja pahirian banar, cuma kada badusa. Pahirian, menuruti haja inya. Tapi ja bunuh hirian merusak jua, nang itu dengki ngarannya. Melihat baju urang, sandal urang, bulak banyak. Kada kapingin inya handak jua, cuma kada kawa, pas dibuangnya, dipakai, katahuan urang, dibuang ka banyu, ranai. Nah, itu. Adapun pulang bula rakus. Nah, jadi rakus di sini, Bu. Rakus di dalam menghadapi dunia, Malik bin Dinar rahmatullah alaih berkata, ujar sidin, bila badan sakit, maka menjadi tidak nikmat lagi makan, minuman, juga tidur. Dasar bujur pula bila urang tu sakit, kada nikmat lagi makan kah, minum kah. Makanya nang urang bauntung, nang ujar urang salamat tu apa, Bu? Badan sihat, duit ada haja, baibadah kaya urang, berarti pian sugih. Ada ini urang nang kaya ngitu ngapa, Bu? Makan kada kawa lagi. Dijulung urang bula apa, iwak betanak garih, kada kawa mamakan aku. Ngapa? Tinggi darah. Kan serba salah kalo, Bu. Jurung urang hintalo gatalan. Oh, makalinya, Bu. Kan kada, dijurung urang daging batinggi darah, dijulung urang hayam gatalan jua. Kan jadi kada kawa mamakan lagi. Jadi itu ngarannya kada sugih. Sugih pian kawa bamamakan. Maka curug, napa jurang kai, napa nih daging kah? Kada kawa, tinggi darah aku sidin. Jurang hayam ai, kada kawa jua gatalan. Jurang hintalo, hintalo gatalan jua. Napa nang ada kadada ai jurang nih, habis ai pian banyu dikinum lagi. Ujung minum banyu aja, Bu. Ah, itu berarti pula kayanya hitungannya kada kawa bamamakan jua. Apalagi sawo mantah maginnya, ini gitu aja kada kawa sidin, apalagi sawo mantah pula. Dan anu, maka berkata Malik bin Dinar, ujar sidin, bila badan sakit maka menjadi tidak nikmat lagi makan. Dasar bujur bila badan uyuh kada nyaman lagi. Cuma ulun ulang tadi, Bu, jadi kita bula ngaran kita ni banyak penyakit wahini, macam-macam, itu guni tak angin bula. Penyakit tu di angin andaknya, kebanyakannya di angin. Aku nah asa kada nyaman awak, angin pang pina libus-libus, sorong ja bagana di tangah. Sorong ja bagana di anu bula, di lapang, di malam-malam bagana di luar. Itu angin kada bagus ya, nang jurang penyakit tu menyerang, Bu. Itu bula napa ngarannya, Bu, disebut jurang angin sampar. Oh, angin sampar, kada menampar, kada, angin sampar. Itu ya nang jurang sampar tu nang kena kaya angin anu, Bu, nang kaya angin cucuk-cucuk tu, ngapang angin anu, Bu. Nang jurang, hah? Ngapang tu nang jurang kan cucuk-cucuk tu angin ngapa ngarannya itu, Bu? Angin, hah? Ih. Ih, nang cabut, nang bacabut-cabut gitu, gitu, angin sampar gitu, Bu. Ih, ngitu pula akibatnya jua. Bila badan sakit, maka menjadi tidak nikmat lagi makan, minuman, juga tidur. Dan senantiasa demikian pula hati. Nah, demikian pula hati, Bu. Jika telah lidah cinta harta dunia, jika telah dilanda cinta harta dunia, maka tidak ada lagi manfaat nasihat baginya. Bila urang mulai cinta ka dunia, walaupun dinasihati kada tapi mamakai lagi inya. Kam jangan hakun balaki ngitu tuha, cuma sugih ja. Nah, inya tetap handak dunia, handak hartanya, tuha kalo lagi mah kada tahu lagi ai. Inya tapandang dunia. Contohnya itu contoh aja pulang itu nah. Contohakan aja itu pulang. Bila badan sakit, maka menjadi tidak nikmat lagi makanan, minuman, juga tidur, dan senantiasa demikian pula hati. Jika telah dilanda cinta harta dunia, maka tidak ada lagi manfaat nasihat baginya. Siapa aja nang manasihati, Bu, kada mamampan. Di dalam hal ini yang sama, Sayyid Abdullah Al-Haddad qaddasallahu sirrah berkata, "Wa alaika bi ikhrajil hubbid dinari wad dirhami min qalbika hatta yasirani indaka bi manzilatil hajari wal madari." Artinya, Bu, kamu harus mengeluarkan kecintaan dinar dan dirham dari hatimu. Tapi jar pian kita kada kawa kada baharta. Bukan kaya ngitu pula. Artinya hati ini kada tapi kaduniaan situ, tetap aja baibadah. Hari ini baibadah kada kakaruan. Pian badagang pula mulai bisukan sampai kamarian. Sembahyang kada tahu, nuntut ilmu kada tahu, ngitu ngarannya cinta dunia. Makanya di sini memadahkan, kamu harus mengeluarkan kecintaan dinar dan dirham daripada hatimu, dikeluarakan, jangan tagana. Bila tagana, ya akibatnya kecintaan dunia pula sampai maiga-igau kaganangan. Sehingga keduanya, dinar dan dirham, menjadi tahap dan batu dan tanah menurut pandanganmu. Demikian pula rasa cinta dipuji dan pujian hendaklah dihilangkan sempurna hingga dipuji atau dicela dapat dirasakan sama saja. Sama kaya kita ini pula, dipuji urang kada papa ai, dihina urang kada, bila dipuji urang nah tenang babahaya. Bila pian marasa asa angkuh, apa, sombong, berdosa. Tapi bila pian dihina urang, pahalanya diantar kepada sampian. Hakun nang mana, Bu? Nyata hakun dihina. Cuma, Bu, kadang-kadang talinga pang manginging, handak mambalas jua, itu pang masalahnya. Padahal mun sabar, pahala urang diantar kepada sampian. Akan halnya pula, demikian pula rasa cinta dipuji-puji dan dipuja-puja hendaknya dihilangkan sesempurna mungkin, sehingga dipuji atau dicela dapat dari sana, dipuji kah, dicela kah dari sasamanya, maksudnya pula, sehingga dipuji atau dicela dapat dirasakan sesamanya, sama haja jar sidin. Akan halnya cinta jabatan, pangkat, handaknya dapat dihapus seputih-putihnya, sehingga rasa sama saja antara menjadi perhatian orang atau dibanggakan daripada orang. Yang pula kebanyakannya nang sombong tu ya tadi kabungasan, kaaliman, nah itu pula kekayaan lawan jabatan, ketinggian jabatan tu banyakannya mahayakan kalau pina bila urang mamuji, bila sombong tu babahaya. Padahal pula mun kakayaan diambil Allah Ta'ala, uyuh bakapanjangan baubat-ubat kada mau ampih diambil hartanya. Nah, ngitu, Bu. Ada ilmu pang, Bu, dicabut jadi gila, kada bailmu jua. Nah, kabungasan pang bila sudah tuha, habis. Nang urang bungas tu antara bulan, antara 14 sampai naik 35. Habis 40, ubah sudah itu, bah. Taubah sudah. Taubah sudah. Jadi antara 14 sampai 35, naik atas pada 40, Si paninian sudah ngitu. Kebanyakannya becucu sudah ubah. Di situ kaubahan pun. Makanya dunia ni kada mulia. Sebaik-baiknya tu walaupun kaya ngapa, bu, kada mulia. Kanapa? Karena mana terbatas ngitu nah. Amun akhirat sudah ulun padahkan pula, akhirat urang masuk surga umur 30, 31, 32, 33 tagana. Ada kita ngini benaik tarus, kada mau tuntung. Cakanya bagana pula antara 32 aja bagana, kada mau mati pulang. Jadi kada mau mati pulang, lain pulang itu. Ada ini ya, pasti ada kematian, pasti maninggal, Bu. Jadi naik-naik. Bila sudah umur 45, ya nang jurang awak kada tapi nyaman. Uyuhan, pauyuhan, Bu. Banu sigar, banu uyuh. Kadang-kadang laki bemaul-maul, orang uyuh aja aku mayuk menggaduh. Pian dintu jua bila laki pina pauyuh muyak ja manggaduh, uyuh. Kanapa? Karena kadanya kawa ngaran si anunya sudah adatnya, Bu. Maksudnya urang tu ada nang pauyuhan, ada nang panyigan. Makanya bila umur 40 ke atas, kada tapi nyaman lagi. Ngapa aja nang dimakan pula kada tapi mau gancang. Paling culih ai pian minum ubat vitamin, nah, mau ai gancang. Mun kada vitamin pula kada tapi mau gancang. Dan lagi, Bu, sehingga rasa sama saja antara menjadi perhatian orang atau diubaikan orang, diabai-abaikan orang. Cinta pangkat itu lebih berbahaya dibanding cinta harta, walaupun keduanya menunjukkan adanya kecintaan terhadap duniawi. Duniawi itu gurita ka dunia, Bu. Cuma pula mun pian bisa manggelingserakan dunia bisa jadi akhirat. Contohnya, ya Allah, panjangakan umur kami, kami handak baibadah, tak akhirat. Ya Allah, banyakiakan rajaki kami, kami handak baibadah, tak akhirat. Ya Allah, jadiakan kami pegawai, kami nyaman, kami handak baibadah, manolong urang. Nah, jadi akhirat. Bagiringan niat pian pang pula. Bila niatnya ngitu lurus, hukumnya jadi lurus jua. Tapi bila niat itu kada lurus, gugurnya taka kada lurus jua. Ati lurus pula, niat ngitu bagus, bagus badahulu. Niatakan sakira untuk ibadah aja, lalu jadi pahala. Ini bagiringan niat, Bu. Innama amalu binniyat. Hanya sah amal tu melainkan dengan niat. Bila niatnya rusak, rusak sabarataan. Maksudnya pula kaya sambahyang, handak minta lihat, rusak sambahyang. Amun pian niatnya sakira manggamarakan, kada papa. Artinya sakira urang jua mau manuruti. Kecintaan terhadap duniawi, pangkal kejahatan pangkat adalah cinta keagungan. Keagungan, padahal keagungan itu salah satu sifat Allah. Kemuliaan, keagungan, kekayaan, kemuliaan, ngitu sifat Allah, kada sifat kita. Maksudnya ampun sidin. Jangan kita akui keagungan, kemuliaan, kepangkatan, kehartaan, kebungasan, hakikatnya ampun Allah, jangan pian akui. Sedang pangkat cinta harta adalah kegemaran hidup penuh nikmat dengan penuh kenikmatan, di mana kegemaran seperti ini merupakan sifat binatang. Oh, jadi melainkan sini bilanya kita gemarnya handak dipuji-puji urang, itu sifat seperti kaya binatang sama kada beakal. Ada kita bila punya akal, bila dipuji urang kita takutan, mana kalau pina bangga. Maka bila bangga, gugurnya taka dusa. Kegemaran hidup penuh nikmat dan penuh nikmat, di mana kegemaran seperti ini merupakan sifat daripada binatang sama kada kaya beakal, kada beakal ngarannya. Jadi amun kita urang beakal, boleh niatakan dapat harta untuk ibadah, dapat ilmu untuk ibadah, panjang umur untuk ibadah, pula untuk mempunyai niatakan aja untuk ibadah, sekira pian ngapa aja nang pian dapat jadi pahala, bukan jadi dosa. Dapat ulun sampaikan pula, mohon maaf atas segala kekurangan, mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.